Hello, friend. Pini laso video along nanglitum aphan nangkethan ponji labangke BJP membership ID kosonsi nanglitum kesemar nangji ma, laso aputhak si nanglitum aphan laso video along nangthan pachini pon ikpo. Lapen video chengche aphrang aphrang eson alam neli madu political party pen ta kali, sitame neliphan penang an abangphu abangphi atum nangkarju do kosonsi laso card kesemar nangji ma pu lason. Lapen neli sitame bang koithong ke aphan soselo laso bangso card kesemar pidun, amatsi neli matha iklo je laso aputhak sitame neli video bang paklang pon ikdetpo pusi laso video labangke neli kesemar pon iklo. Lasi lason son update nanglitum lapen lason son a video kelang longverji aphan laso YouTube channel labangke nanglitum subscribe iknon lapen latest update kelongverji aphan bell arjan theklongji. Hadak sitame nanglitum ber pon ikdet non lapen video sitame nanglitum like iksi share pon iknon. Tangte non pathek pen kosonsi laso membership ID mate membership a card labangke kesemar pon nangji ma, laso aputhak le lang pon lonang lapen chethan pon lonang. Tangte non pathek pen lang pon lonang lapen chethan pon lonang BJP membership labangso card kosonsi kesemar nangji ma laso aputhak. Lapen video non laso kesemar chengche aphrang aphrang neli kadokave aphan ta puji. Nanglitum laso YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame neli jat thang a politics lapen jat political party pen kacherap ave. Muthe dak neli along vang-o je laso card nangselam pitha mate nangsemar pitha pusi neliphan nangtoi. Amatsi neli sitame semar dun iklo. Neli inut banghini aphan neli penang an bang koi bang thomkep sose neli kesemar pitang. Amatsi neli bang ako matha thulo je laso aputhak sitame neli than pachini ikdetpo je kosonsi labangso card abang kesemar pon nangji ma laso aputhak. Lasi comment along nanglitum kaheno jat ta tok ikri. Jongsi nanglitum ninghang pulote nanglitum sitame semar dun ik tame. Lapen neli labangke ajat political party pen ta kacherap ave. Tangte pangcheng pon lonang, neli nangthan pachini pon ikpo. Kechengsi nanglitum labangso card keselamji aphan laso video description along sitame nanglitum link long ikji. Jongsi link along nanglitum ber thekthe pulote nanglitum phone number do, isi phone number do, laso phone number along call pen nanglitum along SMS nangpile ikpo. Lapen halaso SMS along nanglitum link abangke long ikpo, laso link along ber iklo pulote nanglitum dak la Narendra Modi official website along dak vang ikpo. Lapen number abang lahelo, nanglitum la screen along thek pon long ikpo number abangke. Laso number along call iklo pulote nanglitum aphan SMS nangpile ikpo. Lapen halaso SMS along link long ikji, neli amus ta nangthanlo, halaso link along berlote lason arjan nangcheklang ikpo. Kechengsi nanglitum laso card kesemarji aphan dak mobile number kipidun labang kenangsot lapen isi a mobile number pen inut abangphu mate abangphi si semar ik meji. Lapen dak la mobile number nanglitum theklongji, enter your mobile number pu dak ketok theklongji. La enter your mobile number la aber ba nanglitum mobile number ber nangpo, mobile number berdet pen aphi nanglitum dak laso card kesemarji aphan verification code labang mate OTP, one time password labang kenangsot. Number ber ikdet pen aphi nanglitum la get verification code pu adim ber ik nangpo. Lapen puthot dak hala OTP abang nanglitum dak kipidun a mobile number along le ikpo, laso OTP abang nanglitum ladak six box doji, laso box along nanglitum fill up nangpo. Fill up det pen aphi nanglitum la continue pu option theklongji, laso option along nanglitum ber nangpo. OTP fill up det pen aphi nanglitum puthot la continue option theklongji, laso option along nanglitum ber nangpo. Continue along berdet pen aphi puthot dak pen ke fill up pon nangji do thula, nanglitum dak screen along thek pon long ikpo. Kechengsi nanglitum ladak pen profile picture mate photo abang upload nangpo, lapen photo upload det pen aphi puthot nanglitum dak mobile number abang nanglitum thek pon long ikpo, lapen nanglitum dak full name fill up dun nangpo, lapen date of birth, lapen age abang automatic dak chevang ikpo, nanglitum dak date of birth ber dunlo pulo tangte. Lapen dak pen female, male, lapen others dak kethom category doji, nanglitum la gender category lo, lapen nanglitum dak la arloso pulote female, lapen pinso pulote male, nanglitum dak pen chongvai pon ik nangpo. Email ID labangke optional, nanglitum dak pipe pin ta chok, lapen address labangke nanglitum dak pen fill up dun nangpo. House number, lapen currently address, pin code, pin code nanglitum dak ber nangpo. Pin code ber pon ikdet pen aphi nanglitum la state abangke dak pen select pon nangpo, mate automatic dak che select det ahut ta do, lapen district, lapen dak assembly constituency mate AC labangke nanglitum dak automatic dak che fill up pon ikpo. Lapen puthot dak referral labangke lasonlo, referral code ta dak long ikji nanglitum. Lapen det aphi nanglitum la save along ber nangpo, athak complete thailo pulo tangte. Tangte neli sitame dak fill up pon ikpo. Lapen neli dak details fill up thailo, nanglitum sitame fill up ik-etlo pulote nanglitum la save pu option doji, laso adim nanglitum ber pon iknon. Save along ber pon ikdet pen aphi nanglitum dak nanglitum your primary member ID pu doji, labang nanglitum screenshot en ikdet ta chok. Lapen nanglitum a-mobile along sitame SMS nangle ikpo. La SMS nangkele labangke congratulations, you are now BJP Prime membership, laso nangklang ikpo, dak nanglitum membership ID ta do ikpo. Lapen puthot nanglitum ladak athak abangke nanglitum dak card abangke thek pon long ikpo. Nanglitum dak kepidun a-mobile number lapen amen lapen state lapen membership ID nanglitum dak chetheklong ikpo lapen QR code nanglitum do ikpo. Lapen ka-download ji aphan nanglitum dak download pu option long ikji, la ke-er pen dak kedo. Laso adim berlo pulote nanglitum dak automatic loading ikpo lapen a-card abangke che-download ikpo. Jo lasonlo a-process, lasi ning hanghang atum labangke BJP a-party pulo nanglitum semar tame, lapen kaprek a-party atum ta ning hangde semar tame, sitame neli madu aphanta force ik-e je nanglitum laso card abangke semar ikveknon pu labangke, lapen neli madu a-political party ta kali, muthe dak neli along kevang abang ingkoi thomkep sose abangphu mate abangpi atum vang-o, nangsemar pitha pusi neli laso card abangke neli semar pidun iklo. Lasi pini a-video along abang la-an chotlo, lasi nang dome thakme kadokave Karbi Tish 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom. To change your